Someone's knocking at the door. Someone's knocking at the door. Can you hear him knocking? Can you hear him knocking? He's been knocking very long. He's been knocking for so long. Can you hear him knock? Nebia ne de enko. Ewomuso a ne de enko. Nti Kristo edi nipa brabo etoto enkyene ho. Eye Kristo fa brabo toto enkyene ho. Se wo ye nipa wo wiase de wo te se aduane a idesi ejaso. Se enkyene eni omu a enfoso be aren eni oso. Se enkyene ewo mu a faso ewo so. Na enkyene na Kristo eka no sofo eye abapa. Se obenante na akwan so. No abobra efeta ono no Kristo. Se Kristo ebeye enkyene edeman. Nti se nipa so wo ho a enkyene a mpese wo nipa mpese wo ye aduane. Nti de eye enkyene ese ko mu ene Yakopon asem. Ti Yakopon asem no ene eye enkyene ebetira mu ene ma nipa wotu abobra ba bra esa feta Kristo. To bon se enkyene e kan so eye Kristo ane se Yakopon asem no se betira mu a one obabra bon se obia do to ensempa ho obia do to enopa ho ya like adebone de yehu ewo mu yehu bone ewo mu na mo yehu tenne na yehu ewo mu nes wo san agyina ma ehan ede ma enipa bi ma da wo hwew me practice wo ye nhweso ede ma edunom to bon se abraba wo boni nyina ya abrabo a sebe etufo eya abrabo a depicted the life of Christ. Eya brabo e chese Kristoni enie. Eya brabo e twini pa konkwaje mu. Eya brabo e twini pa ekwa Kristo nchen. Eya brabo e kasa e kansamo a Kristo edigu asonyo no so. Nti Kristo ne de so fo so kan no. Say enchene. Ni peduo no aye eduane. Na de ebete ni peduo mu ama ayede abrabona ayede aso eni Yakopon asema na ye ka sofo na chese in other words no yen ne nkrofo a ye betumi se mehwemu a ye na sofo kirechire yi otimu se na chese se nyame asem ne ba mu a ebe kipu from enwoma bi a enye na say ewo mu because se o hwe nkyene a adisua kakra mi ehu se nkyene eye preservatives chese broni kasa cha ade a ye de kura kura de ewu ade ne nsei titiru se wo hwe ye nuanom o mu kopo ano ne ade ya ko bi ni anoma aye yi ye de nkyene hye na chese eso ye mfaso a ade bi se be ya ensei nti ye de saade no ehye ema eche anase eyade papa exactly enti Yesu Kristo ahye se wojede ni se wo chew ana wo yiu se didini a wa ba be ye enkyene in other words sa wo tebi a wo timi no esesa wo be ye example ma wiase na wiase no so wo what dane no ana wasesa wiase you transform the world that is in your little community where you are in the small workplace you are in the little office you are your presence should change the diluted situations yes now hwemu a ene ya disu na be ya ni kapa ye sanse se Yesu e de agidifo atoto nkyene wan ene na agidifo ye odwumadie kase pa ye de ne kwasa edi ye odwumadie kase pa di e sanse
ye wiase de aye ehia enkrofo anase enkyene a ebe hye wiase na ebe kora wiase na firi sa seye a esei ni mu. That is why Nyankopon say ye gidi for the ye enkyene. So said the so for Eric Frimpong Boateng kan ye, your life should be an extraordinary something as a believer to change. Mame mrana sofo enkan member sofo akasa kakra fa I did it for ye enkyene hu ni ya behwe ye fu a the present state of the world ewiase tebia ejina say say na wiase tebia kwasese aye wo no esitie anu nti awo say didi ni bia ye enkyene a ye be kora wiase no ye be hwe hu se wiase no so asay aye den enti sofo UI sofo nya mi sha bebre so hwe cancer babu mu a hwe bisi ye ebe na Elisha odifo no Bible say tuma ni master eja no call ye odu Jericho man tell ba no say Second Kings 2:20 Bible say that a man tell wo Jericho na eba Elisha ho say odifo enimu wo yimi say o master ho ba wo so na kuma yesu no amana ye komuni yesu enye de amana ye komuni. This is the problem we are going through. Yesu enye de eno yesu by can say Hebrew word is mara say bitter omunso bitter afi say la afi so has so swaba barrenland and swaba na unde asma Elisha e kan ye o ka so kimumra mo me enkyene na oma oje enkyene e de enkyene no egu ensuonim o de gu ensuonim no ka tom sa fedie me kasese na me enipa say fi na ekọ munsu no be de afi has so e be swaba ma has so e be swaba enti sa de Elijah ensenche na oyeye no na ejina ma agidifo de ko ba bi na ebi a ho na chese nya kwankyere basa bia oyeye but na kasa it keeps something because Bible say ma dia say ye I say I can say apamfo no na ye shadow for things to come it na yi entase nya kire say no e ba agidifo ye ma ade a enkwanim asa de da enye de ayede asa de enkwanim no enkwa abam ye hwe enkyene. That's right. The enchine episode wa de. Say posa de say epro a the enchine o de enchine ehye no a e man timi enya enkwa. Ye hwe kobi. Say the enchine ehye kobi e ma kobi timi nya can say long period of time. Ebra enchine. Emaduane ye. Emaduane ede. Esa even sugar. E ma ade a ese eba enkwam. So I tell Bible say e ma asem and is preserve salt. Asemi okay when you say binum de ya kwankyere ne akose sankyere bi ade bi ne entisa what do you say entisa ndie ne ni wonya ya se apam fufu emu a entisa nakopon ode yes of see yes ye ne haso enkyene na se ira ye dewa mfaso bi ani masu na chese de odifo no ye no it's not about say o problem ko sankyere but it is telling you something if this is sem ekire na ye asem because no munsuo enye de aba haso so enso aba. The land was barren. I was nice and so bitter. It now so only enchin egum ema enkwa aba nsuonim. Na ba asane so eso aba. Eti say ye kan say Christopher na ko show no on so aba o baba mu. Obo so aba mu so no ma ya na komu. Because because boni mu a baba mu nye de. Eto hia enchine. Enchine so ene ye. E dey ko sa enchine fam ano. Enchine ene ye agidifo no. Sofo onyankopon hira. Amen.